¿Qué estás haciendo aquí? Llevo escuchándoos a escondidas un rato bastante largo e incómodo y me he dado cuenta de que los tres tenéis un problema al que yo casualmente puedo darle solución. Os presento el Cambiacuerpos 5000. Esta monada aísla los átomos, neuronas, neutrones, isótopos y todos los componentes minúsculos de un sujeto y los cambia por los de otro. Claro que está en fase experimental, no garantizo su funcionamiento. Oh, ¡vamos a hacerlo! ¡Sí! ¡Meteos dentro y podremos empezar! Esta máquina no está hecha para animales. Tu amigo al lado tendrá que esperar fuera. ¡Que comience la ciencia! ¡Qué fuerte! ¡Ha funcionado! ¡Soy Craig! Puedo sentirlo. El poder, el drama. ¡Soy Kelsey! JP, soy tú. Ren, eres un genio. ¿No podríamos decir que hoy no es el día al revés para que todo volviera a la normalidad? No. Eso crearía una paradoja. Déjame que te lo explique. Sería como poner un espejo enfrente de otro. Si el día al revés no es el día al revés, eso significa que sí es el día al revés. Si el día al revés sí es el día al revés, estarías negando doblemente que el día al revés es el día al revés. Lo cual querría decir que sí es el día al revés. La lógica seguiría en círculos hasta que al final te explotaría la cabeza. Para poner fin al día al revés hay que mover el sol y la luna para que dejen de estar alineados y así acabar con el eclipse. Creo que tengo una idea. Vale, si vamos a mover el sol necesitamos algo para cogerlo. Y eso es lo que haremos con este tirachinas gigante que he diseñado. Con la trayectoria del boomerang atraparemos el sol y lo apartaremos de la luna poniendo fin a esta pesadilla. ¡Imposible! Estamos hablando de 150 millones de kilómetros de distancia. Un objeto con esa masa no podría llegar y menos aún soportar la abrasadora temperatura del sol. Nuestra siguiente concursante es una de las mentes brillantes de la Alianza Científica, Faraday. Mi madre solo nos deja merendar una cosa después del cole. Lo junto todo en una porción. Os presento una merienda con la densidad azucarada de un chocorrollo elevada a la enésima potencia. El colisionador de sacarosa. ¡Hala! ¿Y de qué está hecho eso? Es muy sencillo, ya veréis. Meto una gominola en Hidratorade durante 27 horas. Luego la cubro con azúcar ciega. Y finalmente la introduzco en gelatina vegetal. Buen sabor inicial. Quizá debería ponerme dramático para dar mi veredicto, pero no puedo. ¡Está para chuparse los dedos! ¿Contenido de calcio? 74 puntos. El Ah. problema es que has reducido los límites de tu investigación a las dimensiones básicas observables del bosque. Yo no lo entiendo. Explícanoslo cantando. ¡Pues claro! Oye, no había terminado. Gran colapso gravitatorio, ya empezamos. Para el misterio desvelar, la teoría de cuerdas hay que usar, puesto que es la gravedad cuántica la responsable. Múltiple es la realidad, paralelas realidades. La pregunta no es de qué es la llave, es de cuándo es la llave. ¿Y de qué nos conocemos? Yo soy tú eres yo. Y con este microscopio voy a analizar Ay, mejor las déjalo ya. partículas nos dicen de los ojos. Será mejor que no hables Y más. lo que nos dejan esa química O si no, vas a explotar. Wayne, concéntrate. Solo quieren saber de dónde ha salido la llave. Vale, Carl, chupa esto. ¡Qué asco! Sabe a retrete. ¡Ajá! Viene de las cloacas.